السلام عليكم. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. احنا باقين في les provisions، شفنا les provisions pour dépréciation ديال les immobilisations، ديال les stocks، les créances. اليوم غنشوفو provision pour dépréciation des TVP. Donc les titres et valeurs de placement acquis par l'entreprise en vue de les céder à court terme et réaliser un gain. Donc بعدا les TVP هما اسهم، الفرق ما بينهم وما بين les TP que هاد les TVP تيكونوا à court terme، donc تاخذهم l'entreprise وكتبغي تبيعهم فواحد الوقيته اللي ما كتديباسيش ليا العام pour réaliser un gain. Lorsqu'à la date de l'inventaire, la valeur des TVP est inférieure à leur prix d'achat, une provision doit être constituée pour le montant de cette moins-value. يعني في l'inventaire فاش كنشوفوا هاد les TVP نقصات القيمه ديالهم، يعني مقارنه مع باش بشحال شريناهم، donc هنا on doit constituer une provision بهذيك la moins-value. Donc كيفاش كنحسبوا ال provision؟ هو ال prix d'acquisition او ال prix d'achat ديال هذوك les TVP تنقصوهم من le prix ديك الساعه فاش يكون في le cours في le 31 12 ديال هذيك la date ديال العام n، يعني l'exercice au courant او لا l'exercice اللي خدامين فيه. Donc la constitution de la provision، يعني pour la première fois on constitue هذيك la moins-value ديال les titres ديالي. Donc en prenant un exemple مثلا les TVP détenus par l'entreprise Fatmi se présentent comme suit au 31/12/2016. Donc عندي واحد la situation ديال les titres، donc دايرين لهم واحد la dénomination امال فتح رضا، le nombre ديال كل action، le prix unitaire d'achat، le cours في le 31/12/2016. Donc بالنسبه لامال خدينا les titres ب 180 درهم و le cours 170 درهم، بالتالي عندنا هنا provision ديال la différence ما بين 180 و 170 fois le nombre اللي هو 100. فتح le prix d'achat ديال les titres 240 درهم و le cours 220، donc هنا عندي عاوتاني provision ديال la différence ديال 20 في 300. بالنسبه للرضا le prix unitaire ديال les titres 320 و le cours 340، donc هنا ما عنديش provision لحقتاش le cours كثر من ال prix d'achat. ال provision كنديروها فاش le cours تيكون inférieur على ال prix d'achat باش تكون عندي moins-value. Donc les provisions كيما قلت لكم هو la différence fois le nombre. بالنسبه للرضا pas de provision. Donc l'écriture à passer toujours dotation ou provision غادي نجمعو هنايا puisque les TVP de même nature، donc نجمعو 6000 ديال فتح و 1000 ديال امل ونديرو écriture وحده، on débite dotation provision pour dépréciation des TVP et on crédite provision pour dépréciation des TVP pardon. Donc هادو les provisions ou la constitution de la provision sur les actions Amel et Fatih. Donc j'espère يكون واضح. On passe le réajustement, c'est-à-dire واش هادوك ال provision ديالي طلعات نقصات ولا on va l'annuler. Donc le 31/12/2017 le cours des actions Amel a baissé à 150 dirhams l'une. Voilà ها هو الطابلو باش نشوفوا ديما le prix unitaire. Donc بالنسبه لامل le prix unitaire ديال les actions ديالها 180، donc puisque le cours 150، donc عندي هنا provision. كيفاش غادي نحسبوها؟ هي 180 moins هاد 150، 180 prix unitaire moins 150 fois le nombre. نقارنوها مع l'ancienne provision. Voilà هي l'ancienne provision هي 1000، donc شنو عندي؟ كانت 1000 ولا 3000، بالتالي عندي augmentation بشحال؟ ب la différence اللي هي 2000. Donc عندي هنا augmentation de la provision, on va débiter le compte dotation et créditer provision de les TVP la différence, toujours la différence, d'accord؟ ماشي بال provision اللي حسبنا tout à l'heure، ب la différence. Donc augmentation de la provision ديال les actions d'Amel. Donc on passe دابا نشوفوا le cas ديال diminution. Supposons que le 31/12/2017 le cours des actions Fath s'élève à 230 dirhams. نشوفوا الطابلو شحال ال prix unitaire باش شارين هاد les actions ديال فتح. Voilà خديناهم 240، دابا le cours 230، عندي provision؟ Oui, عندي provision. باش كيفاش غنحسبوها؟ 240 moins 230 fois le nombre ديال les actions ديال فتح 300، عطاتني 3000. غنقارنوها مع l'ancienne provision اللي هي 6000. Donc كانت 6000 ولا 3000، عندي une diminution ديال 3000. L'écriture à passer: on débite provision et on crédite le reprise, toujours le même principe. كنبدلو هنا غير la nature ديال هذاك l'élément اللي داير عليه provision. بالنسبه لهنا دايرينهم على les TVP. Bien sûr, le montant قلنا la différence, d'accord? On passe le cas ديال l'annulation, c'est-à-dire فاش كنبيعو les TVP. Lors de la cession ديال les TVP، فاش غادي نبيعو les TVP، ما كاينش لاش غنبقى دايره عليهم الاحتمال ديال انهم راه ناقصين ليا، لحقاش بعتهم و les actions اللي دايرين عليهم هاد les provisions ما بقاوش، وبالتالي on doit annuler ال provision اللي كنا دايرينها عليهم من بعد فاش غادي نديرو la cession. Donc فاش كنبيعو les TVP، عندي deux cas: soit غنبيعهم بالخساره ولا غنبيعهم بالربح. Donc الا كنت غنبيعهم بالربح، c'est-à-dire ال prix باش بعتهم كبر من ال prix باش شريتهم، هنا عندي le produit net كنسجلوه في le compte 7385, produit net sur cession des TVP, bien sûr في ال crédit, c'est un compte de produit. وإلا كان عندي الخساره، c'est-à-dire بعتهم بقل بالثمن باش كنت شارياهم، هنا عندي une perte et enregistré في le compte 6385, compte de charge اللي هو charge nette sur cession des TVP. ناخدو un exemple. Supposons le 26/8/2017, les actions Amel sont toutes cédées à 165 dirhams l'une par l'intermédiaire de la banque. نشوفوا بشحال خدينا هاد les actions وشحال كان عندنا ديال les provisions. Donc خديناهم بالنسبه لامل خديناهم ب 180، بشحال بعناهم؟ 165 درهم. Donc هنا واضح بانني خاسر في هادوك les TVP. Donc عندي هنايا perte, d'accord? و provision اللي كانت عندي على امل هي 1000. ما تنساوش ضروري on doit l'annuler après la cession. Donc, l'avis de crédit comporte une commission prélevée par la banque de 300, pardon, dirhams, ماشي 3000, 300 dirhams, TVA 10%. Donc, بشحال خديناهم؟ قلنا ب 180، نضربوها في 100 عطاتنا 18000. غادي نشوفوا بشحال غنبيعوهم. ب 165 fois 100 هي 16500، وبالتالي عندي خساره، خاسره فيهم 1500 درهم. هي هاد la différence ما بين 180 و 165 ضربناها في le nombre، ولا la différence ما بين 16500 و 18000, d'accord? Donc l'écriture à passer: donc فاش بعناهم غادي تدخلنا الفلوس la banque، ولكن الفلوس اللي غتدخل ليا la banque غادي يكون الثمن باش بعنا هادوك les actions ناقص les services bancaires و TVA. Donc les TVP هنا غنخرجوهم، كما قلنا ديما كنخرجوا من ال patrimoine ديالي بالثمن باش كنا مدخلين اول مره، يعني غادي نخرجوهم بال prix d'acquisition. Donc بشحال خدينا les TVP؟ ب 18000 درهم، 180 درهم لل titre, d'accord? يعني غنخرجوهم في le total 18000. اما la banque شحال غتدخل ليا؟ راه غتدخل ليا هاد 16500 ناقص les services bancaires و TVA. Donc 16500 الا نقصنا منها 330 غتعطيني 16170. وهذيك la différence pour équilibrer ال débit وال crédit هو le compte اللي جديد علينا، يا اما غتكون عندي charge يا اما غيكون عندي produit. Donc هنا قلنا بايعين بثمن قل باش شارين، بالتالي عندي charge اللي هو 1500، la différence ما بين البيع والشراء, d'accord? Donc هنا cession ديال les 100 actions و on doit annuler la provision اللي كانت ليا على امل اللي هي 1000, bien sûr بال provision وال reprise. Donc بالنسبه la cession ديال les TVP وديال TP مشابهين، الفرق que TP عندنا 3 écritures: كنديرو la cession بوحدها وال sortie ديال les TP بوحدهم، عاد كنديرو l'annulation ديال provision. اما TVP، la cession وال sortie ديال TVP كيكونوا مجموعين في écriture وحده، وبالتالي كيوليو عندنا غير deux écritures: la cession مع ال sortie و l'annulation ديال la dernière provision بوحدها. Donc j'espère ال provisions pour dépréciation des TVP يكونوا واضحين ويكونوا ساهلين. الا مازال عندكم شي حاجه ما واضحاش، خليوها ليا في commentaire ونجاوبكم عليها. À la prochaine vidéo ان شاء الله، اللي غادي نشوفوا فيه deuxième partie ديال les provisions، هما les provisions pour risques et charges. À la prochaine, au revoir.